alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Diyan ekkán bicí zoruri hotá, ziyanot mazé bicí behétor, aññí óilde Nur Hawalong. Añár farar nam Hawalong, añár cóoror nam Fattarkilla. Tóile uggúa onora screenor mazé deikkó, uggúa de asé decítta maiyafua. Giyar mazé, kiyót hoór hozani, kilip diyan ekkán lof fair, íbar kissú hotá asé, híballá diyan zaga. Tóile ar uggúa óiye de ki Hawaii kompani, onora zewá loódde óile Hawaii kompani de asé, beén ói zait goi fare, thelatelir mazé onora asé de ítara loi, bakigíne estemal nogoró behétor bicí. Bon ói zait goi fare. Ham bicí. Hédun goríyore uggúa Hawaii kompaniye raái faribó de híyan bor bicí hom. Tóile étalla bóliyore diyan masala, arekkán masala de ki, Telenor de asé ziyan, Arkanor mazé hoeggúa giya zagar, hoekkán zagar network de asé loi féla giyé. Arkanor mazé hoekkán zagar network loi féla giyé, ziyanor duara foto, video, tedio ikká fargari no faribá goi, Bormar sorkaror torfóttu hoór. Toi hítarar mitinor mazé hotá yián zanar. Tinnán hotá. Ei tinnán hotát mazé, foila cúrur mazé, zibá uggúa maiyafua, onora dekór, maiyafua ibá, macállah, macállah, bicí dindar lager, cókole surote, hotábattára hoói toi izzotdar lager, bicí Allaye rahmot gorók, bicí, de Europe, America, ikká hoikká asé bálla, bicí zuitor hotá, aññí kissú ibáre, kissú buzór hotá hoiyúm de. Ke hoibar hók no, Rohingya hísabe antas goríyore hodún hotá hoiyúm. Híballa diyan zaga, añár eçe diyan zaga asé, ekkán maar zaga, ekkán boinor zaga, diyan zaga asé. Yar baade sit íbattú tuwai lowa foribó. Yar baade sit nizottú hotá muúmikká zaiyóre buzí lowa foribó de. Mon moijja hólat diya hotá, etobor zuit no, zurut gorí dóille zori fori zagói. Bicí mon moijja óiye de tálla. Tóile íballa diyan zaga, maar zaga, de boinor zaga, baki din, bakigín íbaye tuwai loibo. Ekkán óiye de foila cúrur mazé tor nakkúa no deháis. Aññí toré mana gorí miyan. Tor nakkúa no deháis. Diyan óiye de ki tolai izzotor hotá. Tesara óiye de ki Rohingyaye bicí gail de. Cóuta óiye de ki tui bicí salak manúic, macállah. Iín tolla buli bana. Kiyólla tor nakkúa no deháis hoóidde, nak íbar lamattú age age maincé kennolor matá ek pak dehíle maincé guñça dizain tulí faittó, hé, te iman pakka accíl, ottót manúic ibá rong hondila, dhong hondila, héndila tulí faittó de kissú kissú zagat mazé hoiyé de asé, lekin ehón no fare, ehón nak deká foré, tor nakkúa no deháis. Izzot basibó. Yián óilde tolla buliyóre. Mon moijja hotá zorot goi zori fori zagói de kuaic no fa. Tor nakkúa tuthele no dehábi, ar fothú intarnetor mazé aitó no dibi. Zeddúrot aiyór, yián bicí izzotor. Kiyólla aññí cótor mazé toré 95%, 95% de asé toré aññí mak di, balar bútore. Bútore ze ene biyó, lekin Rohingyar muúntu aibár mazé zeéngorí aiccós, 95% toré aññí mak di. Tui goródde yián, tui hoódde ino gom hotá, goródde ham yiáno gom hotá. Ene, kiyá tui uitaráttu aró bála, bekkín, de asé, bála uattú aró bála en hoitó saidde no, tui uitaráttu aró bála, hontaráttu aró. Kissú din age Europe Americattú kissú maincór, kissú zan pehcán wala manúic aiccíl, biya cádir mazé ekkán biya dekílam, diyan sargán dekkí ekkán no, diyan sargán biya dekkí de eçe, subhánallah, Allar mazé de asé maf gorók, tarár guná hátá, nizor koum, hár mumin báindor gunáre maf gorók, Allar mazé, ar de asé, Allar mazé de asé, sóiyi aró, dinoré mozbut goríbolla bóli Allar mazé toufik douk beggínoré. Toi hítarattú baró tui behétor bála izzotor mazé. Hontaráttu baró, kissú din age diyan ekkán biya dekkí de, biya hínot mazé, hé decor maincór biya to no dekí, tui zeçé asós, hoçé asós, hoddúrot asós, Allah behétor zane, tará Allaye izzotor sáñte rakók, hé decor maincór to no dekí. Tóile biya hín dekíyore de asé, ebbere dilottú, bicí betal ói giyói. Aró maincótti mottú háil lagano, aró maincótti. Tóile hé zagar uore hítara bekkín dahái felaiyé. Biya hínor mazé ki gorí felaiyé de, bekkín dahái felaiyé. Lekin tui taráttu aró behétor bála, tarár hísafe tui 95% mak faiyós. Lekin bála wano Arkanor mazé uggúa izzotor bútore góli roiyé de híballa, íbar hotá aññí no hoiyúm. Íbar hotá Allaye dóri roiyé. Tóile íbar hotá tui íbattú aró behétor 95%. Behétor kiyólla, kiccú no deké fán gorí óre Islamor mazé zeddúr izzot asé, eddúr aiccót de. Aró gúri aibále tolla aró behétor. Hoó tui, ocubida nái. Hoó tui. Laibó. Te tolla hítarattú baró 95% tui behétor buliyóre buzá zar. Tóile yar bade zaiyóre arekkán ciz aiccé dé, tui bicí salak manúic. Maiyafua morotfua honó hotá no, maiyafua morotfua honó hotá no, añí hoódde, ó zagat óile maiyafuainde gorí fare dé yián, morotfuainde gorí fare dé, maiyafuainde gorí no fare, Allar mazé añárar Islamor mazé tura mura mana goijjé. Te yián ói hotá, maiyafua morotfua honó hotá no dé, Islamor mazé no. E decót mazé udda añára zeçé así, eçé bicí kontrol, yar bade udda, eçé udda mana gorí, mana. Maiyafua morotfua, morotfua ziyán gorí fare, yián maiyafua gorí no fare. Mana Islamor mazé. Toi tóile étalla bóliyore añárattú yó dade Samma Murungor dóil, Rohingyattu yó maiyafuaindóre gari tari, dase honómikka, dase taxi taxi solat diyore, héinla goríyore. Oinno oinno decót solat de no niya maiyafuainde taxi solar, draibari gorer, wagaira wagaira gorer, Rohingyattu aijjó dur no foóñse. Toi Rohingyattu yó dade mon, maiyafuaindóre beçawaiye górot mazé dase ham horos goríyore, fuain sain din saibó, beçiwaiye ham faile beçiye gelo, e macor mazé hotá beçiwaiye ham faiye, beçiwa hamot gelgói, beçawa górot táilo. Aidde macor mazé zodi se beçawa ham faiye, beçiwa górot táilo, bodla bodli ri. Lekin Rohingyattu ebbere iba tuthule bandá. Kiyólla? Rohingya oinno hamot zai no bói, góror femilir babotor mazé, Allar mazé ítarare einla kontrol diyé dé, hítara femilir áta honó duk goráiyore tarattú háito niyot bicí hom. Tui bói tak, rizik Allaye mor átot dibó, tui háis. Tui bói tak, rizik Allaye mor átot dibó, tui háis. Lekin mor zuab mui di kul no faim bul, deçe, mui keén keén goromor duniyar mazé mor zuab mui diyore kul no faim deçe, torgán hoótte mui zuab domor. Tui e sular mazé more beçaiye gorá fail de hoi baza dibi de étalla bóliyore, tore dase, tor buli no, Rohingyaye maiyafuaindóre góttu neilté no de. Híbar zuab, híbaye di fare fán. More beçaiye neilté no de, mui izzotor mazé raikkílum, beçawaiye hoi kiyamotor maçe mazé zuab dibo de, étalla neilté no de. Yián bicí behétor. Te étalla maiyafuainde ziyán gorí fare, morotfuainde yián gorí no fare, gorí fare, morotfuainde ziyán gorí fare, maiyafuainde yián gorí no fare. Toi Rohingya étalla maiyafuaindóre ham gorát hom de. Toi dileyó kissú kissú zagar mazé dure zaiyore bekuwai turi, lekin cótor mazé 5% udda no táibo. Tui bicí salak manúic, honó saidot mazé hotá no hos, mazé mazé tákos, aindó eddur mazé tákis, tui basi faribi. Allaye tore basaibo, Allaye tore izzotore rakká goribo. Dusara hotá, tottú arekkán ciz asé de ki, Rohingya ibáye bála bura sine, lekin sini baade yó Húda sindi thudda, Húda sindi en hoda, Allah sindi de cít udda ol bura era hábila. Bicí hom, mui, tui, uite, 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 Rohingya ri. Te tolla buli ore, tui za asé, hom faille eriya. Rengunottí kiyattú hoi kiyattú gua adá adá Rohingya hotá yó fura no zane hotá. Héinla gua maiyafuaye age WeChat or mazé hotá hoitó, maiyafua ore keén keén gorí ore hondila hondila gorí handai handai ore ibatte akérottú handi handi corit bara uijje. Handi handi WeChat or mazé hotá hoó uijje, tuáñra more enken beizzoti goror, en goror, en goror, en gora uijje. Kiyá? Añárar manúic dhong endila de tolla. Tuiyó saás héndila himmot loi ore, neelile himmot loi neel. Noóile golile goli zagói. Lekin héndila beizzoti goríbo de tottí guccá laiyore abar hañda cúru goríbi. Maiyafuain manúic dil norom. Etolla zeddúr fari héddur tolla hoilam de. Dusara hotá Huawei company. Huawei company duniyar mazé Chinaye saádde ki beci age zaibolla, business or mazé duniyai thiyat tibaro Amerikar sáte duniyai thiyat tor tara age zaibolla buliyore. Hétolla buliyore Chinattí Amerika zaiyore mal besa gore, Europe, Amerika beggún control goijje, China sira control. Mal besar doro, mogor sira control. Europe, Amerikattú de asé duniya gura control goijje bana China baade. Hétolla Chinar mazé de asé foila lomboror mazé Google hoó de ibá Chinar mobile or mazé solto no de. Google, Chinar mobile zettót mazé Google solto no de, tóile ar Chinar zibá Huawei company korib 10-15 million maincé de asé mobile in solar, toi bolke beci 10-15 million no, 10-15 kuthi maincé solar, en hoó. BBC ola hoó de 10-15 kuthi maincé solar. Tóile híanolla buliyore Huawei company zibá asé, company ye Chinar mazé Google solaito no de, ítarar decór nuksan óibo buliyore Google ola, Google to ore ítarattú faida óibo buli solaito no de manúic beci, tarar Google tara solar de. Tóile Huawei company ttú cóuwa camera asé, híinor zoriya bekkún átaiyore loizargói en hoiyore tarar uore ekkán elzam asé, yían ói, ítara ói en hoór, lekin aijjó sabut gorí no fare en hoór. Tóile híanor zoriya yó goto macór 19 tarikka, Me macór 19 tarikka de asé ítarare Google solaito no dibálla buliyore ki goijjé? Google mane ki oinno zobalot mazé zedún Google, Gmail, email, simil zeto dóilla sole híin de asé, Huawei zobal zibá asé, Huawei, e Huawei mazé solto no dibo héndilla hoiyore mana accíl. Yar baade no tara de asé mane mana gorí diye de, cancel gorí no de. Toi ítara de asé, afil goríbolla opcon wagaira ókkol fair, lekin afil goríbolla opcon yíanot mazé yó tará kamiyab no. Ítara kensel gorí diyé, afilo kamiyab no. Tóile mogor Cainar sorkare hoódde ki, añára Google bandi, añára Gmail, añára folna dosona beggín añára zeilla, héinla gorí óre añára de asé age barái zaiyum, añárar cisi baré salu gorí rakí faribán. Héen gorí, héinla gorí uggúa sistem goríba en hoór, lekin héto din óite óite aññí zowal loi indi ba borbad zaibói, nuksan ói zaibói. Toi behétor yar bafi sinti ore gorón nan zoruri asé, lekin Huawei kompani ba Huawei kompani ba zodi tíya garai faredde óile Cainar bizines down fura félai faredde óile ba Amerika uore zai faredde. Tóile cisi bare añára Ruáingar bútore aní mizan goró. Ruáinga thaimot zodi powerful gorí zodi age zai faredde óile ba baáre asé de Ruáinga iín powerful ói faredde. Ruáingalla aró mozbut gorí ham gorí faredde. Ruáingalla aró mozbut gorí óre ham goríbo de. Ya 10 percent, 5 percent modot goré de íte 15 percent goríbo de. Lekin híba ye de asé bodlau goré hoçé Ruáingar thaimot ye ham hoddúr gorér, hédduror uore de asé, support, tor hal haliyot, modot beggín de asé. Ítarar uore depend goré, hítarar uore depend goré, hítara zeddúr ham goré, héddur maincé baáttu support goríbo de, héddur maincé baáttu modot goríbo de Ruáingar bútore. Kiyólla, zibá Cainare down dibálla bóli óre Amerika tíyai roiyé, lekin down háibo yó. Kiyá, ucattú zonosongkya beci, zattú zonosongkya beci, zattú zonogon pablik beci, Amerikattú guñça duniyai taalukat goijjá, Amerikattú. Lekin Cainattú, Caina asé de, ar diyan ekkán aró wagaira wagaira dóijja asé, uite sat dile iíno neile ere uikká zaibo goi. Lekin zaile goi yó, zodi se down de de íba loi de sat diya loi bec kom, dók diya loi ere de, kanuni karwai gora loi bec kom. Hétalla bóli ore zattú support beci, te hamó beci gorí fare. Hé, demakore gura fore de. Hétalla bóli ore, tuáñrattú aijjó support asé beci maincór, tuáñra aró karwai gorí age zai faro, ono zeddúr zaiba, hédduror maincé tuáñrare aró beci modot goríbo, aró beci support goríbo, aró beci ham goríbo. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáinga hásiyot bointor mana goijjí de, mana hono goijjí de no, ekkán ador gorí ore hotá hoiyí de, yíanolla tui guccá beza no, aññí tor de asé héndilla nuksan goríbolla no, maincé de asé Rengunor maiyafua ibáre hañdaiyé de yían dekí tore mana goijjí de. Baki yían tui buzí faras.